Nextar d akken ad s-nerr yiwet n tejmilt i yiwen n unaẓur-nneɣ ameqqran, d yiwen n unaẓur d ccix. Aṭas yeqdec deg wannar-agi n lfen. Ifennanen akk imeqqranen yexdem yid-sen. Ass-agi nufa-tt-id d tagnit akken ad t-id-nessemlil daɣen d ifennanen nniḍen, tsutwin nniḍen, gar ifennanen-agi yella gma-tneɣ Ḥusin Weḥyun. Iɛedda yakan dagi, u tettwalim-t-id, twalam-t-id di tedwilt-nni-inu, Tiɣri n umedyaz. Yella daɣen yiwen ilemẓi, wagi d gma-tneɣ Rabaḥ Mebarki, ula d netta iɛedda dagi yakan. Yella daɣen ikit Lunas Kbiri, daɣen ula d netta yiwen ufennan amaynut, umi ilaq ad d-nefk afud iǧehden. Donc, ad s-nsiwel déjà i gma-tneɣ Ḥusin Weḥyun. Awal ɣur-k a Dda Lḥusin. Azul fell-akent. S lferḥ d ameqqran i d-nusa gar-akent i wakken ad d-ncebbeḥ, ad akent-iniɣ akk aseggas ameggaz, yennayer ameggaz, u ssarameɣ ad nesɛeddi lweqt yelhan, i wakken ad s-nerr tajmilt i gma-tneɣ Deḥmani Belɛid, i wumi nessaram teɣzi n leɛmer, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ncallah ad teɛḍim ṣṣifa belli si ddin-nwen. Ad s-nini a Dda Belɛid, ad s-nini a Dda Belɛid s teɣzi n leɛmer-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d netta mi d-iruḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a Dda Belɛid. S lferḥ d ameqqran i yella ass icban ass-agi gar-akent, imi yumayen akken iɛedda. Tiɣimit-id f dam ṛṛeḥma, d ayen yesferḥen mačči d kra. Ad k-id-nɛiwen yiwen umeslay kan d amecṭuḥ. A tisekkrin n tesdawit, yes-kent i tecbeḥ tmurt. Mennaɣ-awent lehna d talwit. Lhiba ar d ad tt-tesɛumt, ad teǧǧuǧugemt, ad trennumt, bḥal lwerd n tefsut. Yennayer ameggaz, kul aseggas ad k-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Afus, afus i terni. Ccix Ḥamid Belɛid, i d-yellan ass-agi yid-kent. Axaṭer Dda Belɛid, il est sollicité de partout. Et iga-yaɣ lqima, iga-yaɣ azal, iga-yakent azal. Mi s-nniɣ belli ad ruḥeɣ ɣer Ḥesnawa 4, s lferḥ i yeqbel ad d-iruḥ, u tin, d'ailleurs, i s-ihedren, d weltma-tneɣ Fahima, xaṭer ula d nettat terra-yas yakan tajmilt. 1965 i yebda icennu. Teẓram acḥal n tezlatin i yesɛa ar ass-a? 520 n tezlatin. Et je vais vous donner aussi quelques scoops. Eh ben, il y a plusieurs chanteurs umi yexdem tizlatin, d nutni, après ɣennant nutni. Akken daɣen yecna, ukud yexdem des duos, s leɛqel ɣad netta ɣ-d-yinin, ukud yexdem les duos, wa ɣ-d-yini daɣen anwi ifennanen imeqqranen i d-yemlal asmi yebda dɣa ccna-agi. Di tazwara, azul a Dda Belɛid. Aḥlil. Ma yiwet deg-neɣ, maɛlic. Ma deg yilmi-s iɛedda aḥlil, ẓriɣ acu d-yeqqimen d aḥlil, ad kent-iḥrez Rebbi. Tanemmirt, Dda Belɛid, aṭas, u nekkni nefṛeḥ ugar. Ass-agi, ad tissinemt Dda Belɛid. Ad teẓremt amecwar-ines, ansi d-yekka, d acu i yexdem, amek almi i d-yewweḍ almi d dagi. Ass-a, twalam certainement deg waṭas n tedwilin di les télévisions, ass-agi dɣa ad d-yeḥku ɣef ccɣel-agi. Ulac tamɣart di la Kabylie ur tecniḍ ara, Dda Belɛid. Axxam Yustamil. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid. Donc, ad nessiwel daɣen i gma-tneɣ Ḥakim. D ccna-agi n teqbaylit. Imi akken ay awen-d-yenna Sidi Mass Malic, nexdem-as yak kan yiwet n tejmilt, xas akken nekkni d tamecṭuḥt, nessaram ad tili d annay d tciṭuḥ i netta. Maca nekk Dda Belɛid yesneɣ s lqerb, imezdaɣ n texxamt-is. Ṣafi, asteqsi ara s-fkeɣ nekkini a Dda Belɛid, a s-iniɣ ma tqesdeḍ ad tkemmleḍ yid-neɣ, ad nkemmel yid-k tamussni. Ini-yi-d ur ttagadet, ini-yi-d nekkini bdiɣ-tt-id ad as-kemmleɣ. S teɣzi n leɛmer-ik, lḥemdullah tuɣaleḍ ɣer-neɣ. Tanemmirt, tanemmirt i Fahima. Rrif-iw ɣef ẓelmeḍ-iw, yella daɣen yiwen ufennan, Ḥusin Uḥyun, anwa ur t-nessin. Netta daɣen, mi yebna, yufa-d tarbaɛt-agi n Dda Belɛid. Lukan i k-iniɣ ad ɣ-d-tefkeḍ awal ɣef Dda Belɛid. Acu ad d-iniɣ nekkini, Dda Belɛid, asmi yebda lfen, ufiɣ-t-id déjà seg yiwen seg lejdud n lfen taqbaylit. Yessexdamen awal, ameslay zeddigen, d win icennun ɣef laṣel. Donc, nufa-d fac ad nsenned, nufa-d fac ad nettekki. Lḥemdullah, nufa-d awal atan nenna-t-id, alma d asmi cudden ɣer ṣṣmar, ay ḥbes. Xaṭer yebda, ilaq ad ikemmel. U nessaram ad d-nawi amecwar akken ad nkemmel yid-s, ad t-netbeɛ. U nessaram ad d-tban wiyaḍ akken ad d-iteddun si deffir, imaynuten akken ad d-yettalin di tira n ijdiden. Xaṭer aṭas ifennanen i yellan ur ttwassnen ara. Donc, ma s nekk akken i tezlatin. Tinigit ara d-fkeɣ nekkini daɣen, Dda Belɛid, ulac leɛmer i d-cfiɣ iqsed-it ufennan, yenna-yas-d ala. Leɛmer i d-cfiɣ teqsed-it taddart, yenna-yas-d ala. Leɛmer i d-cfiɣ teqsed-it l'association, yenna-yas-d ala. Eh ben, ixeddem timeɣriwin baṭel. Il n'a jamais demandé un sou. Et un applaudissement pour tout ça. Tanemmirt, ad yeḥrez Rebbi. Ẓriɣ, Dda Belɛid, kul mi ara hedreɣ yid-s, ad k-d-yerr s le proverbe, s yinzi, s yimeslayen, ad k-d-yini kulci. Yella Dda Belɛid. Allah ibarek. Alors, donc, ihi, ad s-ḍelbeɣ ad d-yecnu tizlit tamezwarut ara yilin di lxaṭer-nkent irkelli. Ẓriɣ xas ad tɣabeḍ s yir zdat gar-aneɣ, d tizlatin-ik ara k-id-yeḥmun. Xas tɣabeḍ ad d-teǧǧeḍ agerruj s deffir-ik. Ad d-ḥkuɣ lḥaǧa i wakken ad ssineɣ. Ma tikkelt tamezwarut i sliɣ i waya. Ma ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ wi t-ilan, mi yewwi-d lɛib seg ubrid imezwura. Yeɛni, yerna d ajeǧǧig, d ajeǧǧig. Umbeɛd sidi, nuɣal d Musa, nuɣal seg wigi d arab. Ma d iwala-agi, teḥsab-agi, wasmi i d-yufa abid-agi, ad tt-id-naf. Nekkini tafemt 1967. D'ailleurs, nniɣ-t-id, deg tilivizyu, nniɣ-t-id, nniɣ-as-t-id, nniɣ-as-d d taqbaylit. Axaṭer di lweqt-nni, yewɛer ad tiliḍ d aqbayli. Yernu zedɣeɣ Lezzayer, aḥlil. Ẓriɣ dakken gma-tneɣ Ḥusin Uḥyun yemlal yakan acḥal d tikkelt di ṛṛadyu, ṛṛadyu Chaîne 2, netta d Dda Belɛid, akken daɣen mlalen di tejmilin yuɣalen yifennanen-nneɣ iqdimen, yiwen gar-asen d Ulṭac Arezqi. Yak kan alhu. Tanemmirt. Tura, i kemm a Fahima, d acu i ɣ-d-tewwiḍ di la jury? Kra n win ad d-yawin i tnuba, atan d uɣal kan ad d-nawi yiwen n tedwilt. Ad tkemmel. Cerrweɣ s lɣecc-im igan, d yimi yekkuffet s tidet. Di ṣṣura-w iɣzi iẓran, icelleḥ yeɣza s tuɣest, ffɣeɣ-kem a tidet yeɣman, iles-iw yuɣal d timsalt. Iman yidles ḥisfen ddaw tmeqwa usigna. Ɛeẓẓreɣ deg wanzizan deg rebbi n yir tira. Ḥewṣeɣ-d i tikta s ugar, wwiɣ-d i tẓegwa n tira. Semɣiɣ-d afriwen, zazgeɣ ulawen, gzan tilufa. Iles-iw ḥebsent tuɣmas, iseṭṭel ṣṣwab i wallaɣ. Yebra-d leḥlu n tsuqas, yenna-ten-id s usebbeɛbeɛ, yessegman zuruf aṭas, yekkes-it f uqerru n tullas, ḥejbent mi yenza yiseɣ. Ul-iw iɛebbden yettru, iqbel lqaɛa ad tt-yennal. Ḍerfent ɣer tesga uɣurru, ḍeqqmen-as tudert s ccwal. Ḥmed Izeddi s axxam-is. Igerrez mliḥ amin iteddun s axxam-is. D'ailleurs, yella yiwen n lemtel, acu i d-qqar, acu i d-qqar, Yenna zik Ḥnifa Ḥasan. Aṭas i xedmen. Allah ibarek. Aṭas i xedmen. Ama i tt-id, d amizuzir, mazal ad tt-id, teqqar-as i uqeṭṭuḥ. Ben, twalam, yecna akked Ḥnifa, yecna akked Crifa, ma d wiyiḍ, d wiyiḍ, d yiwet n tqamet, nezmer ad naru amezruy-nneɣ s wayen akk yeddan. Ma yella wamek, ma yella ad textireḍ tuɣac i s-tɛejben i Ḥnifa, ad tt-id-nawi ensemble. Eh ben, dɣa, atan, il veut vous faire plaisir, ad k-iqqar, ma yella tizlit n Ḥnifa i kent-iɛeǧben, dɣa ad tt-id-necnu f tikkelt. Alors, nxeddem timeɣriwin, Isma. Alors, meẓẓiyeɣ dagi, Ɛebdelqader, Ɛmer, Yizwir, deg wis d yis n musicien. Xedmeɣ yis 11 n sna. Ben, d ayen igerrzen mliḥ, ma d-nettmektay-agi ccfawat d imɣaren-nneɣ, wid ixedmen di lfenn-agi. Nutni i ɣ-d-issawḍen ɣer dagi ass-agi. Ada, nekkini ferḥeɣ mliḥ mi walaɣ tizlatin n Ḥnifa, acḥal n lesnin-agi deg mi temmut, acḥal ayagi mi tent-texdem, mazal ddrent ula ɣer ɣur-kent. Wagi d iseɣ, tiɣratin di lxaṭer-nkent. Nessaram ad s-teslem. Asefru wis sin ɣef Yennayer. Yebda useggas n lferḥ, ad nettu lhemm d lqerḥ, d wa i d aseggas n Yimaziɣen. Ttraǧunt merra tudrin di yal amkan, ad s-ttheggin s lferḥ yeɛmer ulawen. Aɛdaw yerra aḍar, dayen yekfa lemṛaṛ, tasa temlal d way turew. Yusa-d Yennayer mreḥba, tuddar ferḥent merra, bdan ad s-ttheggin. Timɣarin s icewwiqen d yinzan, ad zlunt ayaziḍ i d-ṛebbant, d seksu bu sebɛa isufar, si zik akka i ɣ-d-nnan, d leɛwayed i ɣ-d-ǧǧan, d lejdud-nneɣ i ten-ixeddmen. Neṭṭef seg-sen ama d lmut, d lensayen ur ten-tettut, ad ten-ḥefḍen wid i d-iteddun. Neṭṭef seg-sen ama d lmut, d ansayen ur ten-tettut, ad ten-ḥefḍen wid i d-iteddun. Tanemmirt-nnem aṭas, aṭas. Tamaziɣt-is akken twalam d tamaziɣt tunṣibt, d tamaziɣt-nni iserrḥen, lehdur-is swaswa-ten kan. Tanemmirt-nnem s waṭas a Massa. Walaɣ iman-iw d aggur, i kunwi tǧeɛlem anda tewwḍem, nekk ẓriɣ udem-iw inur. Ass-nni mi ara naweḍ s igenni, ur yettwali amerkanti wala zzyana. Ass-nni ad iwali kan lexdayem-i d ayen yelhan, ad trebḥem i ddunit-a. Ass-nni ad iwali kan lexdayem-i d ayen trebḥem. Alors, i tezlit, ad tt-id-nexleq neɣ tella? Alors, ma ur tesɛim ara, il promet même ad sen-d-yefk paroles et musique, et ass-nni deg aydeg ara d-teḍru, ad ten-id-rreɣ alamma d dagi. D'accord, je vous le promets. Tanemmirt a Flora. Voilà, s teɣzi n leɛmer-ik. Atan Dda Lḥusin ay d-yerna awal. Axaṭer izmer-as, mačči d tarkent, izmer-as mliḥ, axaṭer ay akka i d-iwwi, mačči d ayen iweɛren. Mačči d ayen fessusen, et puis izmer-as, izmer-as. Il a les capacités. Awit-d awal ama d tawwurt. A Lwennas. Ruḥ ar Dda Ḥsen akken awi-d. Voilà. Bien sûr. Alors, a Lwennas, aql-i, je vous prends à témoin, akka tellam irkelli dagi, d imeddukal-agi-inu daɣen. Belli Lwennas, acḥal ayagi i k-ttḥellileɣ ad d-tkecmeḍ s teɣzi d tehri ɣer unnar-agi. Ad ilin waḥed 4 snin neɣ 5 snin aya. Eh ben, lḥemdullah, ass-agi ufiɣ-d ddebb-is. Ass-agi nessaweḍ ɣer yiswi, newwi-t-id ɣer dagi akken ad kent-id-yecnu, d ayen i yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Alors, kunemti, d acu ad d-tinimt? Yeɣtes yimru ad d-yini awal ɣef tmarrayt yeggujlen, s yisekkilen yejmeɛ imeṭṭi ɣef tɣemmalt n wul ad d-rsen, iles yeggra-yas-id ucekti, ma d imeẓẓaɣ ad smeḥsen. A tamarayt, a tamarayt, ttxil-m ales-iyi, ini-yi i kem-yuɣen, atan ihi ɣer-k sliliɣ, ɣur-k asmaɣ i yi-t-yettaɣen, di tedyant-iw ahat yekwi, ad yuɣal ad yaru s idammen. Eh ben, cnu-yasen-tt-id, nutni ad fehmen acu d-tenniḍ a Dda Belɛid. Ffɣeɣ-asen-id. Cnu, cnu a Dda Belɛid. Ldit mliḥ imeẓẓaɣ-nwen, ad tfehmem d acu i yebɣa ad d-yini Dda Belɛid di tezlit-agi i yettwassnen mliḥ, mliḥ. Oui, la musique. Umbeɛd sini, adapté par umsawal. Ttxedmen, llan deg-s isefra n Si Muḥend U Mḥend. Alors, tura ad truḥeḍ à l'hôtel, d'ailleurs, j'ai vu une position aṭas yagi. Ce qui revient, Si Muḥend U Mḥend, il va revenir Si Muḥend U Mḥend. Aṭas i yecnan, i yecnan isefra. Si Muḥend U Mḥend, les poètes nniḍen imezwura, uɣalen sersen-ten ɣef yismawen-nsen, comme quoi, belli d nutni i ixedmen. Mi kan xedmeɣ-tt, rniɣ-tt ɣer ṛṛadyu en 67. Tesɛa xemsa les couplets, asmi s-iɛawed, iɛawed-as, ixdem-as kan trois couplets, ur s-ixdem ara complet. Yernu yekkes-as ṣṣda-nni rebani. Ixdem-itt ccɣel cceɛbi, parce que netta c'est un cceɛbi. Elle n'a rien à voir avec. Il prend la responsabilité, mais non, je lui donne un sentiment, yernu ma yebɣa ad d-iruḥ parce que ssneɣ. Ah, ssneɣ tamettant n Ǧaɛd Ḥamid. Asmi s-nzeḥma taqbaylit, ur yessin ara ad d-yini acu d azul. Nerra-ten d Leqbayel, Tajmilt-ik d tameqqrant.